Horma Kanyonu'na geldik. Burası yeni yapılan bir tesis. Buranın girişine böyle şeyler yapıyorlar. Arkada büyük bir var, şadırvanı var. Burada kafeteryaları var. Otoparkı yeni yapılmış. Arkada kamelyalar var. Burası yeni yapılıyor. Çok da güzel olacak inşallah ikincide. Yürüyüş yolu yapılmış herhalde. Şimdi bakalım 3,5 kilometre bir tahtadan kanyonun üstünde duvarları yapıştırılmış şekilde bir yürüyüş parkuru varmış. En sonunda da Ilıca Şelalesi. Buraya kadar gideceğiz. Oradan da taksiyle arabayı park ettiğimiz yere geleceğiz inşallah. Bakalım nasıl, giriş fiyatı tam 6 lira, öğrenci 3 lira. Evet, parkur buradan başlıyor. Buradan dere atıyor aşağı doğru. Böyle. Oo. Allah, bu kayalardan böyle gitmek ama. Balıklar var yani. İnanılmaz da bir balık popülasyonu var. Vallahi görüntüler çok güzel. Bu kayaların içinden böyle olta atılır. Yüce Türk bayrağımız da dalgalanıyor kayaların içinde. Oo, çok güzel, çok. Çok keyifli değil mi? Hı hı. Evet. Şu aşağıda böyle balıklar var. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Kenarlara yanaşmışlar, dinleniyorlar sanki. Şu taraftan da şöyle görebilirsiniz. Merdivenler. Yürüyüş parkuru, daha doğrusu merdiven demiyorum. Yürüyüş parkuru böyle yerleştirilmiş. Vallahi şimdiden bayıldım. Daha ilk 100. metredeyiz yani. Gerçekten müthiş. Burası köprüsü. Harika bir yer. Evet, aslında köprümüz orada. Taş duvarlar. Kanyonu kanyon yapan yapılar bunlar. Bu kadar denizlikten ilerliyoruz. Böyle mükemmel. Kesinlikle gelinmesi gereken bir yer. Bakın. Duvarlara böyle birbirlerden destekleri yapmışlar. Harika, harika. Aa, evet, çok güzel. Mükemmel bir yer.
Yo, bir daha geri dönüyor ha. Oy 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 oy. Valla gerçekten mükemmel yapmışlar ya. Gerçekten harika yani. Bu yürüyüş yolunu buraya yapandan Allah razı olsun. Efsane ötesi olmuş. Müthiş, yoksa bu kanyonu bu şekilde yürümenin imkanı yok. Derenin içinden atmıyorduk bile, o da ayrı bir keyif alıyorduk değil mi? Yaşlı gençten ve herkesten ünlü bir yol. Yolun 5. metresindeyiz. 500 metre. Kaldı 2500. Ağaç bir yandan, büyük kayalar bir yandan, arasında yürüyorsun, şelaleler, nehirler, dereler, tepeler. Allah Allah. Buraya yazana da selam olsun. Böyle kayaların arasına daracık bir alana gireceğiz. Böyle havuz gibi, kazan gibi yerler var. Evet. Masalsı yerlerden geçiyoruz şimdi.
Çok mistik bir görüntü var. Şu görüntüye bayıldım yani. Gerçekten inanılmaz. Burası sanki Yüzüklerin Efendisi Elrond'un evi. Ayrı kıvali. Oraya gidiyoruz. Az sonra elfler çıkacaklar. Sihirli bir hava veriyor şunlar. Bunlar da nikel. Bunların kuruları çok güzel yanıyor.
fark etmiyoruz ama inanılmaz yerlerden geçiyoruz. Şuraya bir bakar mısın ya? Dağın, yamaca, taşın eteğine yol yapmışlar. Bu şekilde yapabilmek kimin aklına gelmiş? Hadi aklına geldi, nasıl yaptın? Şuradaki emeğe bakar mısın? Bütün her tarafa onlarca somon, vida, demir, yani şunların her birinde ikişer, 2, 4, 6 tane somon var yani her yönünde. Yürümekle onu adamlar bunu yapmış. Vallahi bravo, billahi bravo. Gemileri karadan yürütmesi bir, bu iki yani. Şuraya böyle bir yol yapıp mesela insan bir güler yani. Buraya yol mu yapıyor? Yol yapıyor. Vallahi helal olsun. Vay anasını.
nefes kesici yani, nefes kesici. Yani hayatınızda bundan daha güzel birkaç bir şey belki görürsünüz. Vallahi herkesin ömründe bir kere olması gereken yerlerin başında. Şuradan aşağı çeksene, çok güzel bir yer olmuş. Çok güzel gözüküyor. Ya bakar mısın, şelale gelmiş. Şurada yüzeceksin, şelalenin altına doğru gideceksin. Allah, neler neler. Muhteşem Horma Kanyonu yürüyüşünü bitirdik. Şimdi Ilıca Şelalesine geldik. Burası köyün içine giriyor. Güzel bir şelale serinliğini hak ettik.
arkadaşlar. Su buz gibi.